Bon, la France reste quand même un pays chrétien. Vous avez les panneaux neutres de signalisation de la route. Derrière les éoliennes, tout ça baignant dans une atmosphère quand même, il faut le reconnaître, plus ou moins gauchiste, mais quand même, il y a ça pour rattraper quand même. Heureusement, il y a l'évêché qui fait son boulot et qui nous rappelle que la France n'est pas un pays totalement dégénéré et voué à la cause des LGBT. Il y a le ciel, en toile de fond, c'est le ciel qui compte. J'errais au bord de l'étang, mélancolique. L'automne était morne, la lune pleurait. Le vent chantait dans le crépuscule, monotone à mourir. Au loin s'élevaient les plaintes d'un âne. Poignante. Ainsi, là-bas, un être affligé semblait partager ma peine. Je marchais résigné au bord de l'onde. Isolement, accablement, ennui, dégoût, 4 murs oppressants, pour ne plus songer à rien d'autre qu'au barreau de mon âme en deuil. Le bourriquet dans le lointain se lamentait toujours. Étais-je le seul à percevoir sa détresse? En moi, une brume sans fin, un vide sombre, une vallée désolée. Les braiements de l'animal résonnaient comme un glas grotesque dans la campagne. L'écho pitoyable, sous les étoiles de la créature déshéritée, accentuait ma douleur. Le quadrupède adressait à qui il voulait l'entendre son désespoir. Le grison, au-delà du marécage, hors de vue, oublié de tous, ne racontait-il pas à l'univers entier son humble chagrin? J'avais l'impression de récolter ce soir-là la plus secrète misère du monde, venue de l'horizon, tentant de monter jusqu'aux astres pour finalement retomber sur mes épaules. Les appels de la pauvre bête ressemblaient à une prière dans la nuit, et j'en fus touché. Des cordes insoupçonnées vibrèrent chez moi. Je sentis mon humanité s'étendre jusqu'aux figures les plus modestes de la nature. En pensée, je rejoignis l'équidé. Les yeux fermés, je le caressai au cou. Puis je le chevauchai, et alors tout s'illumina. Des espaces radieux s'ouvrirent devant moi. Je me retrouvai au milieu d'une prairie éclatante de lumière, sur le dos du baudet. Ces braiements sinistres s'étaient transformés en autant de rires. Des gens m'aimaient, qui m'appelaient tout autour de moi, et partout des fleurs vives, de l'eau claire, une joie irréelle. Je rouvris les yeux dans l'obscurité. Séléné soupirait toujours au-dessus de ma tête. La brise gémissait dans la plaine. Le marais me parut plus noir que jamais. La saison était un véritable tombeau et ma solitude une pierre dans la fosse. Longtemps, l'âne manifesta son infinie tristesse dans le lointain.